Soibam Leikai Meri Leirakta leiba MAMA SINGJU haina khangnaba mafam asida tonganba mahao leishabisingnasu lamdam asigi yamna pamnabata nattana pakhang leishabisingnasu yamna pamna chanariba singju ama oirakli singju gi mahao khaksu natana mama haina khangnariba ibeyaima chahi humfuna mahaki minok mitran faba amadi lakliba mipum khudingmakpu mahaki minungsina chingsile masinasu mahaki singju asibu MAMA SINGJU haina mayamna khangnakli singju asi yonbada nongmada yamdrabada lising taraki mathakta lakli thabak phangjadraba miyoi kharada thabak pibaga loinana mahaki mapur roibanasu achawu mating pangbiduna singju asibu mai pakna yonba ngamlakli haina phongdorakli masidagi lakpa senfamna mahaki machanupa anisu mapanda mahik tamanba ngamle haire singju yondringai matamda ibeyaimana grocery tawrambadagi pot leiba lakliba miyoi singna singju thambiyo haibadagi thamnakpune singju chaba lakliba enkhatlakliba naha singa mama macha oibagin mari sagatkhi machanupa anigi manungda amana Hyderabad Air Force oiduna leiri amana Delhi University da lecturer oiduna leiri haina elite news da paudam lakhe loinana singju dukan asibu chauthok ningmagi apambasu phongdorakli